batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Ar muhtaram sualor juab. E masala yiánor maze awalan hádis corifor maze asé, sóhi hádis corifor maze, muttafaq alaih hádis, Cekhaine hádis ibáre rowayat goijjé. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. E hádisor uore istidlal goríyore jumhur ulama bekkún ittefak, zedún amale saleha asé, ín niyot sára kobul no goré, yáni niyot corot. Amale saleha mokbul óibolla Allar dorbaror maze niyot corot. Niyot sára kobul no goré. Zendilla niki nomaz. Nomazor corot ókkolor bútore zedún curut asé nomazor maze, ér bútore niyot yián ekkán ahadul curut. Curut ókkolor bútore ekkán corot. Wade mashayikh. Tayyib, endilla ruza, soum, ruzalla buli niyot corot, uzulla niyot corot. Endilla ze hono hamalla buli ore niyot corot, niyot sára hono amale saleha Allah kobul no goré. Yiánor maze hádis ibár uore istidlal goríyore jumhur ulama bekkún ittefak, honóki ikhtilaf no goré. Tayyib. Zodi en óile, yáni só-sompotti don doulot ín de asé niyotor uore darmodar, kodore niya. En hotá ziyán hoó, hotá yián maincé hotá uánor hoitó saá de. إنما الأعمال بالنيات, tuáñr niyot sóhi ówa foribó, tashih niyot ówa foribó, ze hono ekkán ham. Emotta kuffar ókkolore, mushrikin ókkolore ziín mal doulot de, sóhi hádis corifor maze asé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, duniyar asmanor nise, zominor uore, kulor maze zedún só-sompotti doulot, don doulot asé, zedún niyamot Allaye bondare diye, bondaye niyamot ín buk gorer, ín musolman ók, mumin ók, kafer ók, ze hono kiya. Yáni asmanor nise, zominor uore zedún niyamot asé, ín bekkín ekkán masir fagor borabor zodi óito, kafer ókkolore Allaye ek tirac faní foijjonto no dito. Subhanallah. Sóhi hádis dara sabit. Añí abar loutai hoóir. Asmanor nise, zominor uore zedún naz o niyamot Allaye bondare diye, kafer ók, mumin ók, musolman ók, ín zodi Allar nozdik ek masir borabor zodi óito, Allaye kafer ókkolore ek tirac faní no dito. Ek tirac faníttú foijjonto maharum goitto Allaye kafer ókkolore. Tóile duniyar naz o niyamot ziyán asé, ín hono kissú no Allar dorbaror maze. Amatta hámaha kodoror niya, niyamot só-sompotti niyot hísabe diye hoile hotá yián óilniya. Añára zani de córiyot hísabe ze hono amal saleha, one sadakat gorór, onottu niyot sóhi ówa foribó, tashih niya. One eklas niya ówa foribó, eklas lillah subhanahu wa taala, sadaka lillah. One uggwá fanír botol diyo, uggwá meheman ók, yáto one uggwá báiyore, liwajhillah, Allar waste, onor niyotore sóhi gora foribó, tashih niya. Yián zoruri. Ze hono amal saleha, sadakat gorór, nomaz forór, ruza rakó, telawot Kuran asé, bekkúnor maze niyot corot. Tashih niya, eklas. Onottu ham yiánor maze eklas ór. Toi Allaye ki dibo? Fol dibo. Allaye ki dibo? Ajor dibo, yiánor maze sowab dibo. Emotta niyot hísabe mal doulot dekót de ya, masalan, onor niyot zodi sóhi ódde óile, one mukhlis óiye de óile, Allaye onore mal doulot dibo de kiyólla? One mal doulot ín loiyóre oforore ki gorí faribá? Bálai gorí faribá. Allah behétor zane. Bondar niyotor malek Allah. Hone hoddúr niyot sóhi goijjé no goré. One añáre hottá hána diyo. Onor niyot ki sóhi náki le duniyabi gorozore diyo de, náki le ói hílla diyo de. On mone goron, one zodi añáre hottá hána hábaile, ar din hono musibotot bazile añí onore hottá hána hábaiyum. Yaáni onor niyotor maze gotmot asé. One duniyai tolob goríballa, duniyair motaleb hásil goríballa, one añáre hána hábaiyé de hottá ya. Yar bodolar niyote. Óde aijja, masalan, uitaré zer foórot der, añí uggúa uñçí diyó na, añár zer foórot dibar somot manúic íba aiyé, amattú añáre uñçí no dibo né? Yá bodola bodoli yá. Ete eçé duniyabi goillé giyé onor niyotor maze yá. Onor niyot yián liwajhillah ówa foribó, ikhlaser niyot ówa foribó, to one ham yiánor maze mukhlis óiye de óile, duniyabi hono kisima goros zodi no miya de óile, Allaye tuáñre malore aró baçái dibo. Endilla hádisor maze, Kuranor maze asé, zehóne ki niyot sóiyi ódde óile Allaye mal ín keéngorí de, barái de. Ín eke dui ói zaibói goi, tin ói zaibói goi. Ín dibo de kiyólla, oforore one hédmot gorí fare fán. Tuáñgoror mal asé, tuáñgorore Allaye mal diyé, Allaye emtihán gorí de ín. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif maze formar, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Mal doulot loi zagói maze maze, fuain mori zagói maze maze, tuáñr sompotti duanor maze gunari za, nuksan ó, ín bekkún Allaye emtihán gorí de. Endilla tuáñre mal diyé Allaye emtihánor niyote. Tuáñre emtihán gorédde Allaye, tuáñr mal doulot sompotti zettó óiye, tuáñttún, tuñí zettó nesabe malek óiyo, tuñí zakat adai gorór né náki no gorór? Fukara masakin ókkolor hók adai gorór né náki no gorór? Tuáñgorottún mal óiye, mal Allaye diyé de ín, asole hákikotor maze emtihán gorédde ín. Allaye tuáñre emtihán gorédde. Mal ín tuñí zettó tuñí nesabe malek, tuáñr uore zettó zakat foroz óiye, hál tuñí ín fukara masakin ókkolor hókor maze giyé goi, ín sis ín tuáñr hók no. Fukara masakinor hók, fukara masakin ókkolor hók, zar zar hók tare tare adai gorór né náki no gorór? Allaye yián tuáñre emtihán gorér. Tuáñre sompotti diyé, mal sompotti diyé, ín bekkún Allaye tuáñre emtihán olla buli gorér. Zar zar hók tare tare di fela foribó. Tuáñr sompotti ín bekkúnor malik tuñí no. Ere fukara masakin ókkolor hók asé. Tui tarar hók ki tarare one thaimor uore don né? Yián Allaye emtihán gorér tuáñre. Etolla buli ore sompotti bec on, mal doulot bec on, tiañ foicá bec on, íba hámaha Allar íbaye, Allaye íbare dei fare de tolla íbare diyé de en no. Sompotti bec on mani yián tuáñr emtihán. Tuáñre dei fare de tolla Allaye diyé de no. Ar zodi dei fare, one hoóban dei fare de tolla buli sompotti bec asé de, en óile kafer ókkolore Allaye ek tirac faní dóno dito. Kafer ókkolore ki Allaye dei fare niki? Ende miliyar miliyar tiañr malek. Ebbar ehónor zobanar maze ya, itar nam ki nam, dhorom forom za asé, inottú hoto tiañr malek in. Hoto bimanor malek, hoto tiañr malek, hoto fiftir malek. Kafer ókkol. In Allar nozdik ekkán uggwá masir foiror borabor uddá no. Etolla tiañ foicár uore tuñí, iba nekkar, iba bodkar, iba saleh, iba jonnoti, iba jahannami, en faisala di, en no faribo mal sombottir uore. Sombotti musolman mumin ókkolor uore zodi beci asé dóre, bas kiya gorib, bas kiya asé, tiañ foicá nai, bas kiya to beci asé, in bekkún Allar emtihan. Etolla mal sombotti zattú beci asé ba manúic bála de, etolla Allah ítare mal sombotti diye de, en buza no zaibo. Tóile Allaye, Rosul sallallahu alaihi wasallame, Allah Rosule ziyán amor goijje, order goijje, yían or sáte añárattú amol gora foribo de. Kiyal goijjo né ki hoi, "ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." Tóile córiyotor maze hoódde ki, tuñí ze honó ham goríba, amale sáleh, niyotore sóhi goríba. لوجه الله, Allar waste. Allaye tuáñr malore barai dibo. Kiyal goijjo né ki hoi? Te etolla buli ore añí acá gorir, ze honó ham لوجه الله goríba, mal sombotti dibo de Allaye, loi zaibo de Allaye. Yían or uore añárattún iman raká foribo, آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.